Teada on, et ega auto, tootja niimoodi öeldes emafirma tegelikult nõuab seda, et kõik oleks ühtemoodi, et ega te ei saa seda Audi kirja seal maja peal teha 4 mm näiteks väiksema. Kindlasti mitte. Et eks see ole ka üks põhjuseid, miks maja on nüüdsest uus ja vastab meie viimasele tehasepoolsele standardile, et nii kujunduse poole pealt kui arhitektuuri poole pealt, et eks päeva lõpuks et klient peab astuma ühesuguse esindusse sisse nii New Yorgis, Londonis kui Tallinnas. No samas ka et olite natuke kavalad ja selle siis kaasajastamise käigus napsasite ka ruumi juurde. Jah, eks see ole nagu üks pool kindlasti kujunduslikult uuendus, aga mis siin salata, müüginumbrid ja teeninduse pool on kasvanud niivõrd palju sellest ajast, kui see maja esialgselt sai ehitatud, et mudelivalik on kordades laiem ja me müügisaal on nüüd kasvanud pea 20%. Lisaks on meil rohkem teeninduskonsultantide kohtasid, et just hoolduse poole peal, kus nii-öelda kiirem ja operatiivsem teenindus oleks tänu sellele klientidele tagatud. No saavad mõnusalt maha ka istuda, et ei pea ringi kihutama. Just nii, et nagu ikka Audis mõnus mugav kohvinurk on olemas ja on see nii-öelda klientidele tänaseks ka suuremaks saanud, et kõik mahuvad rahulikult siia vajadusel istuma ja aega veetma. Kui ma õigesti aru saan, siis teil on nagu ainsana õigus müüa sportautosid Skandinaavias või on see kuidagi ikka teistmoodi? Ei, Audi Sport on siis tehase poolt nüüd uue R8 turule tulekuga lansseeritav kontseptsioon, mis siis eristab Audi sportmudelid ennekõike siis RS ja R-mudelid ülejäänud autode mudelivalikust. Selleks on meil spetsiaalne nii-öelda autode esitlusala pluss siis auto komplekteerimisala, et Audi Sport tuleneb Audi spordigeenidest ja Audi RS-mudelid ennekõike võib-olla laiemale ringkonnale kõige nagu tuttavamad ja nii-öelda Audi Sport on siis selle know-how nagu edasikandmine kliendile, et selleks on loodud spetsiaalne eraldi kontseptsioon ja täna on, mul on hea meel öelda, et Skandinaavias on üks esimesi meil see välja ehitatud ja Euroopas on need samamoodi nagu igal pool uuenemas, et see ametlikult lansseeritakse siis uue R8 turule tulekuga. Mis see e-tron sinna juurde tähendab? Audi e-tron on Audi nii-öelda pistikhübriidtehnoloogia ja Audi Tallinn on siis ka e-troni ametlik partner. Täna on meil turul Audi A3 e-tron pistikhübriid, mis on üks esimestest mudelitest ja ka need nii-öelda tehase nõuded näevad ette eraldi presenteerimisala ja laadimisvõimalusi klientidele, et e-tron mudeli rivi on kindlasti laienemas ja eks kõige järgmised huvitavad arengud on Q7 e-tron mudel ja järgmisel aastal on ka tulemas R8 e-tron mudel. Ma vaatan, et kõikidel autodel tuled põlevad, ega nad muidu ei põleks, kui nad leedid vist ei oleks, muidu on akud tühjad. Ei, muidu põleks ka, eks see ole ka üks asi, mis selle salongi uuenduse käigus sai tehtud, et kõik autod on vooluvõrgus, et kui me loovutame salongi auto näiteks kliendile, siis seda akut on hooldatud vastavalt tehase standardile, ehk siis ta peab olema pidevas vooluvõrgus. Ma käisin siin salongis, kui esitleti Q7, aga teema oli toona selline, et ootama pidi seda autot 8 kuud. Meie käisime siin, kui oli jäänud 4 kuud ja siis oli tellitud üle 40 mudeli. Kuidas on läinud uuel Q7, mis ma Gentis vist isegi kevadel seda nägin? Jah, et ametlik maailma premier nii-öelda siis esinduste mõttes oli juuni keskpaik autol ja mis siin salata, eestlaste maastikuautode lembus on õnneks endiselt aktuaalne ja Q7 on väga positiivselt vastu võetud, et auto on uus ja põnev, mis teda võib-olla teeb kõige erilisemaks on just tema nii-öelda juhi assistendi süsteemid, et tehnoloogiliselt on see, mis täna auto võimaldab tinglikult juhi eest ise ära tegema, küll on see rea hoidmine, küll see on adaptiivsed püsikiirushoidjad, ise parkimine, ise käruga sõitmine, et see nimekiri on pikk. Ise käruga sõitmine jäi mul praegu kõrva, see on midagi uut. Et Q7 on võimeline käruga manööverdama puhtalt nagu auto abil, et juht paneb ainult gaasi ja pidurit. Et ma kindlasti
Q7 tehnoloogiliselt on nii suur samm edasi, et ma julgustaksin kõiki huvilisi tulema kindlasti proovima. Et üks asi on lugeda sellest internetis või vaadata kataloogist, aga teine asi on seda ise elus proovida. Ja saame proovida ka seda, kuidas auto ise kärult pargib. Ma lähen täpselt 2 nädala pärast Frankfurti, et selge on see, et seal on Audi, BMW ja Mersu, need on oma majad. Neil on nii-öelda oma majad, need Saksa enda näitus. Mida uut ma Audi salongis seal võin näha? Ma arvan, et kindlasti peamine teema on uus A4, et küll maailma esmaesitlus on nii-öelda vaikselt ära tehtud, aga Frankfurt on, ma arvan, siuke laiale maailmale tutvustamine, et eks me ise ootame ka põnevusega selle Audi A4 turule tulekut ja ma usun, et hiljemalt 4. kvartalis on juba Eesti hinnakirjad ja info auto kohta peaasjalikult avalik, et ma arvan, et see on kindlasti üks asi, mida tehas seal tutvustab. Samamoodi püstikhübriidi teema, et nagu ma ütlesin, Q7 on järgmine aasta tulemas nii-öelda diiselhübriidversioon ja see mudeli seeria ilmselt laieneb veelgi, et eks Audi alati vaata tulevikku oma tehnoloogiate osas. Eks ma astu läbi, kas nüüd kaameraga, aga huvi poolest kindlasti, et Audi on üks minu lemmikautosid ka, siin ei ole mingit kahtlust. Ma loodan, et ka teised jõuavad meie uude salongi.